je suis là. Je suis désolée. Oui, j'étais dans la forêt. Ah, tu me connais. Mhm. Oui. Je sais, je ne suis pas raisonnable. Je sais, je suis la fille du chef. Je sais. Qu'il est temps que j'assume des responsabilités. Ah, mes pères. La nature est tellement belle, elle est tellement merveilleuse. Je m'y sens tellement bien. Oui, je comprends. Je comprends. Quelle grande nouvelle. Comment? Coquane? Tu n'es pas sérieux? Coquane, père. Coquane. Mais bien sûr qu'il est valeureux, bien sûr que c'est un très bon guerrier, bien sûr qu'il va défendre notre peuple avec toute sa force et toute son énergie, je sais. Mais Coquane, père, regarde-le. Il ne respire pas la joie de vivre. Il est tellement sérieux. Il est tellement ennuyeux. Il est tellement calme. Il n'acceptera jamais la façon dont j'ai envie de vivre. Il n'acceptera jamais que je cours en toute liberté dans la forêt, que je nage dans la rivière, que... Je sais, je devrais avoir honte. Je sais. Mais... Oui, je sais, toutes les femmes en sont folles. Il est beau, il est... Enfin, il est musclé, Mais non, père, non. C'est vrai, je devrais faire passer le bien-être de mon peuple avant le mien. Je sais, mais bon. Je sais, il sera un bon chef, je sais. Oh. Bon, père, Enfin voilà, Oui, je vais y réfléchir. Puis je le rendrai pas forcément heureux si je l'aime pas. Bah oui, l'amour, c'est essentiel, l'amour, c'est essentiel. C'est essentiel à mon bonheur, oui. Je vais réfléchir, promis, je vais y réfléchir. Je te le promets, oui. Mon Dieu. Cocoine est tellement froid, si peu chaleureux, si peu... Il est courageux, mais il est tellement différent de moi. Je ne ressens rien dans mon cœur. Mon cœur ne bat pas. Père me demande d'être calme, calme comme de l'eau. Mais je ne suis pas un lac. Non, je ne suis pas un lac. Et la rivière, elle, est tellement loin d'être calme. Elle est comme moi. Elle change d'humeur. Elle change de couleur selon les saisons. Combien sommes-nous à avoir eu envie d'aventure, comme moi, de rencontrer des étrangers, des mystères là, là-bas, au détour de la rivière. Celui que je vais choisir pour construire ma vie, celui que je vais aimer, celui avec qui je vais créer mon avenir, celui que je vais choisir pour construire mon avenir, celui que je vais choisir d'aimer tout au long de ma vie.
ou de la terre. Je sens qu'un bon jour, il sera là, au détour de la rivière, venant de la mer, rien que pour moi, pour moi, pour moi, pour moi, pour moi. Il apparaîtra là-bas, oui là-bas, au détour de la rivière. Tout ça dans un rayon de lumière au détour de la rivière. Faut-il que j'éteigne la flamme au fond de moi? Faut-il éteindre la flamme dans le lit d'un fleuve calme en épousant Cocoine et ne plus jamais rêver à cet homme au détour de la rivière? Grand-mère Feuillage, tu es là? C'est toi qui viens me parler? Grand-mère Feuillage, je suis tellement heureuse de te voir. Est-ce que tu sais? Est-ce que tu sais? Oui? Non? Oui, mon cœur ne lui appartient pas. Mon cœur appartient à un autre homme, mais je ne l'ai pas encore rencontré. Et je ne sais pas quoi faire, grand-mère Feuillage. Qu'est-ce que je dois faire? Mon cœur ne frémit pas pour Cocoine. Qu'est-ce que je dois faire? Grand-mère Feuillage, j'entends le vent. Je l'entends. Je l'entends. Mais je ne comprends pas ce qu'il veut me dire, grand-mère. Je ne comprends pas. Je ne comprends pas le message. J'écoute. J'écoute. Mais je ne comprends pas. Un jour tu verras. Oh, sa musique est tellement Cœur chantera. Grand-mère Feuillage, regarde là-bas. Les nuages blancs venant de la mer. Ceux dont j'ai tant rêvé. Ceux qui annonçaient l'arrivée de cet homme. Cet homme, celui qui va faire frémir mon cœur. Oh, grand-mère Feuillage. Merci. Merci. À bientôt, à bientôt. À bientôt. Mais cache-toi. Cache-toi. Mais qui sont-ils là? Regarde. Oh. Mais reviens. Reviens. Mais quel gourmand. Tu vas nous faire remarquer, non? Ah, il a l'air gentil en tout cas avec toi. Oh. T'as vraiment un petit gourmand, hein. Tu peux pas t'empêcher, là, il mange des biscuits. Oh là là. Attends, il s'en va. Oh non. Non, regarde, il est de retour. Viens, cache-toi, cache-toi. Cache-toi. Regarde-le, il est si beau. Regarde-le, il est si beau. Mon Dieu, les esprits, mon Dieu. Je vais m'approcher, je vais essayer d'aller le voir plus près. Mais reste sage, arrête de faire du bruit. Non mais franchement. Bah, mince, où est-il? Mais où est-il passé, mon son? Ah, le voilà, avec cette drôle de chose là dans les mains qui fait du bruit horrible. Regarde. Oh, faudrait que je m'en aille, j'ai rien à faire là. Là, père serait furieux s'il savait que j'étais là. Oh, il y a quelque chose qui me retient. Je sais pas, il y a quelque chose.
Tu en me parles, mon cœur explose. Mon Dieu. Mais c'est lui. Les esprits avaient raison, la nature avait raison, mes rêves avaient raison, c'est lui. Regarde, c'est lui. C'est lui, c'est l'homme de ma vie, mon cœur explose. C'est celui que j'attendais, c'est celui de mes rêves. C'est lui. Je m'appelle Pocahontas. Wingapu. Comment? John Smith. Quel drôle de nom. Mais pourquoi êtes-vous ici? Pourquoi êtes-vous venu jusqu'ici avec vos drôles de canoës, des bateaux? Ce sont des bateaux, d'accord. D'accord. Vous pensez qu'il y a des richesses? Grâce à ça, vous voulez faire quoi? Construire des quoi? Des villes? Mais qu'est-ce que c'est, les villes? Un village comme nous, avec des tentes. C'est dur, d'accord. Mais ça sert à quoi? Nous, on fait du feu si on a froid. On n'a pas besoin d'avoir de grands murs. On a des pots et on se réchauffe ensemble. Oui. Bien, nous n'avons pas la même perception de la richesse, je crois, tout simplement. Nous vivons en face avec la nature. On prend la nature, ce dont on a besoin, et elle nous rend le reste. Comment ça, des sauvages? Nous ne sommes pas sauvages. Non, mais de nous deux, je ne sais pas qui est le plus sauvage. Quand j'entends des paroles comme celle-là, mais laissez cet ours. Regardez là. Ouvrez votre âme, ouvrez vos yeux et votre cœur avant de pointer votre arme là. Ne lui faites pas de mal. Mais elle ne nous attaquera pas. Elle nous attaquera si elle se sent en danger. Regardez, regardez. C'est une maman. Elle a son bébé à côté d'elle. Si vous ne l'approchez pas, elle ne vous fera rien. Et elle va s'en aller. Rebroussons donc chemin. Ça fait des siècles que nous vivons en harmonie avec la nature. Ça fait des siècles que nous nous servons de ce dont nous avons besoin. Et c'est vrai, parfois la nature n'est pas tendre avec nous. Mais peut-être est-ce parce que parfois nous non plus, on ne respecte pas toujours la nature. C'est bien possible. Et nos coutumes sont justement faites pour respecter cette terre qui nous offre à boire, à manger, et tant de bonheur, des amis, oui, des amis. Je ne pense pas comme toi. Écoute-moi. Pour toi, je suis l'ignorante sauvage. Tu parles de ma différence. Moi, je crois, sans malveillance. Mais si dans ton langage, tu emploies le mot sauvage, c'est que tes yeux sont remplis de nuages, oui, de nuages. Tu crois que la terre t'appartient tout entière. Pour toi, ce n'est qu'un tapis de poussière. Moi je sais que la pierre, l'oiseau, les fleurs ont une vie, ont un esprit et un cœur. Pour toi l'étranger ne porte le nom d'homme que s'il te ressemble et pense à ta façon. Mais en marchant dans ses pas, tu te questionnes et tu sûres au fond de toi d'avoir raison. Qu'on
Prends-tu le chant d'espoir du loup qui meurt d'amour, les pleurs du chat sauvage au petit jour? Entends-tu chanter les esprits de la montagne? Peux-tu peindre en mille couleurs l'air du vent? Peux-tu peindre en mille couleurs l'air du vent? Courons dans les forêts d'or et de lumière, partageons-nous les fruits mûrs de la vie. La terre nous offre ses trésors et ses mystères. Le bonheur ici-bas n'a pas de prix. Je suis fille des torrents, sœur des rivières. La loutre et le héron sont mes amis, mais nous courons tous ensemble au fil des jours, dans un cercle, une ronde à l'infini. Là-haut, le sycomore dort comme l'aigle royal, il trône impérial. Les créatures de la nature ont besoin d'air pur, et qu'importe la couleur de leur peau. Chantons tous en chœur les chansons de la montagne, en rêvant de pouvoir peindre l'air du vent. Mais la terre n'est que poussière, tant que l'homme